Николай Алексеевич Лугинов Муораны кытта көрсүһүү Самолет Ленинградка киэһэлик тиийдэ. Сашаны куорат толору массыыналаах, киэҥ-куоҥ, уһун уулуссалара араас тыаһынан куугунуу, ньирилии көрүстүлэр. Тротуарга дьон баһаам элбэх да буоллар бары сүр имигэстик кырыы-кырыыларынан аасыһаллар, арай Саша саамай кытыытынан иһэн киһиттэн киһиэхэ кэтиллэр. Ол аайы кини бэйэтэ да буруйдаах буоллар, дьон бары «извините» эбэтэр «простите» диэн эйэҕэстик кэҕис гынан ааһаллар. Киниэхэ кыыһырар киһи суох. Хаста да ыйдаран Саша училищетын улахан эрэйэ суох булла, приемнай комиссияҕа докумуоннарын туттаран, уопсай дьиэҕэ ордер ылла. Уопсай дьиэ училищеттан чугас биэс этээстээх эргэ кыһыл кирпииччэ дьиэ эбит. Сашаны дьуһуурунай дьахтар үһүс этээскэ таһааран, кыракый хоско икки уолу кытта олохтоото. Уолаттар сонно тута кэпсэтэн билсиһэ оҕустулар. Сырдык баттахтаах, лэс курдук орто уҥуохтаах Янис Латвияттан кэлбит, оттон соҕурууҥҥу уоттаах күн сирэличчи сиэбит уһун синньиэс сирэйдээх, үрдүк уҥуохтаах отар Кавказ киһитэ буолара өтө көстөр. Саша хантан кэлбитин истэн баран уолаттар «Ыраахтан да кэлбиккиин, саха сириттэн, здорово» дэстилэр уонна сөхпүттэрин биллэрэн иһиирэн кэбистилэр. Уолаттар ити курдук түргэнник билсиһэ охсоот, буфеттан атыыласпыт булочкаларын, бытыылкалаах ууларын кыттыһан аһаатылар. Дьэ бэрт, аны үһүө буоллубут, онон дэбигис сүтэн-оһон биэриэхпит суоҕа, сарсыарда тураат куораты көрө барыаҕыҥ, диэтэ Янис. Сөп этии, мин утарбаппын, өс хоһооно этэринии, ууга түспүт көтөр маҥнай тулатын көрүнэр баҕайыта. Саша, тоҕо саҥарбаккын? Мин сарсын сылдьар сирдээхпин. Ханна сылдьаҕын, билэр дьоҥҥор дуо? Суох, мин аан маҥнай муораны көрүөхтээхпин. Куораты кэлин да көрүллүө. Ээ, бу киһи тылын. Муораны көрбөтөх киһиэхэ дылы. Муора ханна баҕарар биир. Хата бары тутуспутунан куораты көрө барыаҕыҥ. Соҕотоҕун муна-тэнэ сылдьыахтааҕар бииргэ сылдьар быдан ордук буоллаҕа дии, диэтэ атаар. Мин муораны кырдьык хаһан да көрө иликпин эбээт. Ол хайдах? Уолаттар дьиктиргээбиттии сирэй-сирэйдэрин көрсөн кэбистилэр. Мин муораттан ыраах Лена өрүс кытыытыгар турар кыракый бөһүөлэккэ төрөөбүтүм, улааппытым уонна муораны хантан көрүөмүй? диэтэ Саша ис сүрэҕиттэн. Да, кырдьык оннук ээ. Тыый, оттон хайдах муораны көрө илик эрээри моряк буолаары кэллиҥ? Эн муора олоҕун билбэккин эбээт. Арай сөбүлээмэ. Аны сааһыҥ тухары моряк буолаҥҥын олоххун бүтүннүүтүн муораҕа аныаҥ, Сахаҥ сиригэр аны хаһан да төннүөн суоҕа. Холобур, мин үөрэхпин бүтэрдэхпинэ дойдубар баран балык бултуур траулердарга үлэлиэм, диэтэ Янис. Мин эмиэ, диэтэ Атаар. Суох, мин моряк буолбуппун хаһан да кэмсиниэм суоҕа. Ол эрээри Саша билбэт сиригэр кэлэн онто да суох санаата тууйулла сылдьар киһи өссө эбии иэдэйдэ. Киэһэ уолаттара утуйан муннуларын тыаһа буккураспыттарын кэннэ Саша өр кыайан утуйбатаҕа. Арай кинилэр сөпкө этэр буоллуннар? Кырдьык, кини хаһан да муораны көрбөтөх киһи муора олоҕо хайдаҕын билбэтэ чахчы. Хайа уонна сааһын тухары тус-туспа, туспа-туора дойдуларга сатаан сылдьыа дуо? Урут санаатаҕына барыта судургу, дьэҥкэ курдуга. Саша бэйэтин өйдүөҕүттэн моряк буолуон, дьиибэ ааттаах омук дойдуларыгар тиийэ устуон баҕарара. Ис-иһиттэн муораҕа эрэ талаһар курдуга. Муора туһунан уонунан кинигэлэри булан ааҕара. Ама бачча тухары кынаттаабыт, ыраах билбэт куоратыгар аҕалбыт ыра санаата сиик курдук симэлийэн халтайга хаалыа дуо? Саша дьонун, дойдутун санаан кэллэ. Ийэтэ Саша урут моряк буолуон диирин аахайбат этэ. Ол иһин уола оскуоланы бүтэрбит аттестатын көрдөрөн баран «Чэй ийээ, тэрий, өйүүн барабын» диэбитигэр соһуйан өрө көрө түспүтэ. Өрө көрө түспүтэ уонна уола хайыы-үйэ улааппытын, хайа да эр киһиттэн итэҕэһэ суох көрүҥнэммитин аан маҥнай өйдөөн соһуйбута. Ийэ, уола ханна эрэ ыраах барыахтааҕын, билигин кини сүтэ-сүтэ кэлэр суруктарынан эрэ олоруохтааҕын сүрэҕинэн сэрэйбитэ уонна аны кэлэн утарсар, бопсор туһата суоҕун өйдөөбүтэ. Саша былырыыҥҥыттан ыла тосту уларыйбытын ийэтэ дьиктиргии көрөрө. Кини урут кинигэни тутан көрбөт бэйэтэ хойукка диэри уруогун үөрэтэн, ахсаан таһааран тахсара. Сарсыарда лоп курдук сэттэ чааска ойон туран зарядка оҥороро уонна курданарыгар диэри тымныы уунан суунара. Күннээҕи режим оҥостон оронун үрдүнэн ыйаабыта уонна онтун кытаанахтык тутуһара. Биирдэ саас өрөбүл күн бииргэ үөрэнэр уолаттара кэлэн «Хайыһар күрэхтэһиитин көрө барыс» диэбиттэрин кыккыраччы аккаастаан кэбиспитэ. Ийэтэ онно олус соһуйбута. Урукку эбитэ буоллар Саша этиттэрэ барыа суох этэ, хата төттөрүтүн бэйэлэрин баран урут кучуйуо этэ. «Саша, Сашенька, эн оччоҕуна аны хаһан да дойдугар олоруоҥ суоҕа эбээт. Онон төрөөбүт сиргиттэн, дьоҥҥуттан-сэргэҕиттэн тэлэһийэргин үчүгэйдик ыараҥнатан көрбүтүҥ дуо? Сааһыҥ тухары муораҕа хайдах сатаан сылдьыаҥый? Уонна мин диэт ийэтэ ытамньыйан ылбыта. Ийээ, дьон-сэргэ диэн бука атын да сиргэ баар буолуохтара. Доҕор-атас да көстүө, үөрэнэр кэммэр каникулбар, оттон үлэлээтэхпинэ уоппускабар кэлэ туруом буоллаҕа дии. Оттон хаһан эмэ капитан буолан бэйэм хараабыланнахпына, Ленаны өрө өксөйөн манна эйиэхэ кэлэ сылдьыам диэбитэ Саша күлэ-күлэ. Оо, дьэ, саҥарарын-иҥэрэрин оттомо суоҕа баар ээ, ити эн этэриҥ курдук барыта судургу эбитэ буоллар, диэбит ийэтэ үөһэ тыынан баран. Саша урут ийэтин кытта куруук күлүү-оонньуу курдук эрэ кэпсэтэрин билигин дьэ өйдөөн дьиҥнээхтик кэмсинэ санаата. Муора Оо, муора, ким эйигин хаһан да көрбөтөх киһиэхэ сатаан табатык ойуулуой? Ким баҕарар аан маҥнай эн кытылгар үктэммит эрэ барыта эн сүүнэ улахаҥҥын, улуугун сөҕө-махтайа дьулайа көрөрө буолуо. Ол курдук биһиги Сашабыт эмиэ муораны маҥнай көрөөт, тоҕо эрэ ис-иһиттэн салла быһыытыйда. Бу киһи хараҕа да, санаата да кыайан ылбат киэҥ нэлэмэн байҕалын иһигэр ханнык эрэ улахан, улуу күүс кистэнэ сытарын курдук. Муора тунаархай ньуурун устун кыра, эрэдэһин долгуннар таас быыстаах кумах айарга тиксэн сур гына-гына күүгэннэрэ усталлар. Ырыых-ыраах, уу халлааны кытары силбэһэр сирэ сап-саҕа синньигэс сурааһын буолан көстөр. Оо, ити сурааһыны уҥуоргу өттүн өҥөйөн көрбүт киһи туох эрэ баар диэн мэник санаа Саша өйүгэр элэс гынан ааста. Дьикти сурааһын. Киһи хараҕын кыайан араарбат, бэйэтигэр тардар, ыҥырар курдук. Саша ити курдук туран сарсыардааҥҥы туманнаах салгыҥҥа сөҥ куолас сатарыйбытыттан соһуйан эргиллэ түстэ. «Үтүө сарсыарданан, морячок!» Саша аттыгар кубарыйбыт тирии сонноох, эриэн морской тельняшкалаах, эргэ фуражкалаах оҕонньор киһи үөһэттэн таҥнары көрөн нөрүйэн турар эбит. Саша соһуйбучча маҥнай утаа тугу да булан эппэтэ, онтон «Мин моряк буолбатахпын ээ» диэтэ. Моряк буолбатахпын да, оччоҕо кимҥиний? Ким да буолбатахпын, буола иликпин. Маннааҕы мореходкаҕа киирээри сылдьабын. Ол иһин даҕаны. Уонна өссө моряк буолбатахпын диигин. Эн дууһаҕынан, сүрэххинэн моряк буоллаҕыҥ эбээт. Саамай кылаабынайа ол. Хата билсиһэн кэбиһиэххэ. Кузьма Дмитриевич, диэтэ кырдьаҕас моряк уонна Саша илиитин ыга тутта. Аатыҥ кимий? Саша Кузьма Дмитриевич эҥэргэ сытар улахан тааска олорунан кэбистэ. «Эн, эн моряккын дуо?» диэн Саша симиттэ-симиттэ ыйытта. Оҕонньор үөһэ тыынна, муора туналыйар киэҥ ньуурун диэки өөр-өр көрөн олордо. «Да, уолчааным, хаһан эрэ мин эмиэ моряк этим» диэн сибигинэйэ былаастаан оргууй ыган таһаарда. Хаһан эрэ Оҕонньор саҥата суох нөрүччү туттан хамнаабакка олордо, оттон Саша олоҕор бастакы дьиҥнээх морягы сөхпүт хараҕынан көрөн турда. Адьас киинэттэн түспүт курдук оҕонньор, таҥастыын, дьүһүннүүн, кэһиэхтээх куоластыын. «Да, Саша, мин моряк этим. Сааһым үтүөтүн оҕо эрдэхпиттэн кырдьан бокуйуохпар диэри бүтүннүүтүн муораҕа анаабытым. Муораҕа. Элбэх сири-дойдуну көрбүтүм, аһыыны-ньулууну да амсайбахтаабытым, кэлин бу кытылга букатыннаахтык дьаакыр быраҕыммытым уонча сыл буолла. Ол тухары утуйар уум көтөн, нус-хас сылдьар кыахпын сүтэрдим. Оо, түүн уһунуон, оронум кытаанаҕын, хайдах да эргийэ-урбайа сатыыбын барыта табыллыбат. Туран табах тардабын, Чаһы стрелката туохха эрэ хам баттаппыттыы арыычча сыҕарыйар уонна бу чуумпутуон, кулгаах чуҥкунуур чуумпута, иин иһигэр сытар курдук. Халлаан сырдаатар эрэ биэрэкпэр киирэн бу тааспар олоробун, муорам салгынынан тыынабын, долгун суугунас тыаһын истэбин, оччоҕо көхсүм кэҥиир, арыый һуу гынабын. Сүрэх эти-хааны кытта тэҥҥэ кырдьыбата баар эбит, кытаанах суол. Атаҕым нэһииччэ уйар, сүрэҕим кый ыраахха тардыһар. Оҕонньор ах барда. Саша бу дьикти оҕонньор эмиэ да сөҕө, эмиэ да аһына санаата. Эн, эн саамай эрэллээх, саамай дьиҥнээх моряк эбиккин, диэн Саша туох баар чувствотын ити аҕыйах тылынан төлө биэрдэ. Кини өссө да элбэҕи этиэҕин сөптөөх тылы булбакка Эн, эн дии-дии эппэҥнии турда Кузьма Дмитриевич Саша омуннурбут дьүһүнүттэн күллэ: «Миэнэ хайдаҕын да иһин аастаҕа, бүттэҕэ дии, оттон эйиэнэ кэлэн истэҕэ». Ол биллибэт. Кэбис, санаммыты ситиһэр куолу, ситиһиэҥ, эйиэхэ туох эрэ баар. Билигин мин Биэрэккэ киириһэн киирэн иһэн көрбүтүм, арай мин олорор таам аттыгар эдэркээн баҕайы уолчаан тугу барытын умнан муора улаҕатын одуулуу турар. Көр эрэ, мин эйигин түбэһиэхчэ морячок диэн ыҥырбатаҕым. Муораны дууһатынан таптыыр дьиҥнээх моряктар биир дьикти үгэстээх буолааччылар. Кинилэр муораны ахтан баран көрдөллөр эрэ бэйэлэрэ да билбэттэринэн харахтара муора түгэҕиттэн иҥнээччи. Моряктар биир сиргэ өр кыайан олорбот улахан дьэллик кэмэлдьилээх дьоннор. Баҕар, ол иһин моряк сүрэҕэ куруутун көстүбэт ыраахха, саҥаҕа талаһартан харахтара эмиэ өрүү муора түгэҕиттэн иҥнэллэрэ буолуо. Муораҕа сыһыана суох дьон тута биллээччилэр. Кинилэр харахтара муора ньуурун устун мэнээк халтарыйааччы, ол оннугар хата кытыл очуостарын сэргии көрөөччүлэр. «Саша, эн төһө ыраах дойдуттан кэллиҥ?» «Саха сириттэн», диэтэ Саша. Кырдьаҕас моряк атыттар курдук сөҕө-махтайа, Саха сирэ ырааҕыттан дьулайа барбата. «Лена киһитэ буоллаҕыҥ. Мин Тиксиигэ хаста да сылдьыбытым. Тыйыс айылҕалаах дойду. Эн ол сиргэ үөскээбит киһи бука кытаанах санаалаах хорсун хоодуот бэрдэ буолуоҥ. Билбэтим, Кузьма Дмитриевич, мин муораны субу аан маҥнай көрөбүн. Ону сорохтор муораны көрө илик эрээри хайдах моряк буолаары кэллиҥ дииллэр, диэтэ Саша. Ничего, Саша, мин санаабар моряк буоларга муораны таптыахха наада. Онтон ордук ханнык да усулуобуйа наадата суох. Күүстээхтэри уонна эр санаалаахтары муора бэйэтэ угуйан ылар. Холобур, биһиги капитаммыт омурт да уу баҕалаах сиригэр Казахстан истиэбигэр үөскээбит киһи этэ. «Тыый, оччоҕо мин эмиэ капитан буолуом дуо?» Саша оҕонньор илиитин харбаата. «Буолуоҥ, тоойуом, буолуоҥ. Эн иннигэр аартыгыҥ киэҥ. Ити аҕыйах тыллар биһиги Сашабыт муммут кус оҕотуттан кыырт мохсоҕолго кубулуттулар. Эдэр саас тумаҥҥа болоорбут сыала ордук чуолкайдык көстөн кэллэ. Кырдьык даҕаны, сарсыардааҥҥы быстах туман сай салгыҥҥа симэлийдэҕинэ, саҕах ырааһырбыкка, өссө арыый чугаһаабыкка дылы буолааччы буолбаат.